Shalom shalom, watu wa Mungu, tuseme asante tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu uniongoze kwa maombi haya. Mungu, sema na kila tatizo la kila mmoja, kuanzia zilo mpaka miaka alionayo mtu. Mungu, sema na kila tatizo lake katika pande ya mashariki, magharibi, akapate total deliverance na rinse. Kupitia sala hii ya speaking tongue, karibuni na wita wote. Roho Mtakatifu awahudumie na aweze kunihudumia katika jina la Yesu. Zili laki neke yakasi, neke yakasi kasi kasi, zika raka sika sika naka yakasi ka yakasi kasi. Neke yakasi lasi neke yakasi kasi, hika sika yakasi ka nakasi kasi. Neke sika yakasi ka yakasi kasi. Hika sika rasi neke yakasi ka yakasi kasi. Neke yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Neke yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Neke yakasi ka yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Neke sika yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Hika sika rasi neke yakasi kasi. Neke yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Neke sika rasi neke yakasi kasi. Neke sika yakasi ka yakasi kasi. Neke sika yakasi kasi na kasi. Neke sika yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Neke yakasi kasi na kasi na kasi. Neke yakasi ka rasi neke yakasi kasi. Neke sika yakasi kasi neke yakasi kasi. Hika rasi neke yakasi kasi. Hika sika rasi neke yakasi kasi. Zika yaka sika neke yakasi kasi. Neke sika yaka sika rasi neke yakasi kasi. Neke yaka sika rasi neke yakasi kasi. Neke yaka sika rasi neke yakasi kasi. Hika sika rasi neke yakasi kasi. Hika sika rika sika naka yakasi kasi. Neke yaka sika rasi neke yakasi kasi. Neke yaka si yakasi kasi. Lakas kasi. Neke yakasi kasi. Neke yakasi kasi. Neke sika yaka sika rasi neke yakasi kasi. Neke sika yaka sika na kaskasi. Hika sika rasi neke ya kaskasi. Yeke sika rasi neke ya kaskasi. Neke sika hika sika rakaskasi. Neke hika sika rakasika. Neke sika yaka sika rasi neke ya kasi. Neke yaka si masi neke ya kasi. Zilikari neke ya kaskasi na kaskasi. Hika sika rakasika neke ya kaskasi. Hika sika rika sika na kaskasi. Neke yaka sika rika sika na kaskasi. Neke yaka si lasi neke ya kaskasi. Yeke sika raka sika naka ya kaskasi. Hika sika rasi neke ya kaskasi. Hika sika rika sika na kaskasi. Neke sika ya kaskasi in the mighty name of Jesus. Bwana unijibu siku ya dhiki, jina la Mungu Yakobo linenwe. Bwana akujibu siku ya dhiki. Ni dhiki ya magonjwa, ni dhiki ya afya, ni dhiki ya roho, ya mwili, ya viungo, ya uchumi. Bwana kujibu siku ya dhiki na jina la Mungu Yakobo likunenwe kwa kupitia kitabu chetu cha Zaburi 20 mstari wa 1. Mungu aweze kukuhudumia katika umbali wote ulipo katika jina la Yesu Kristo.